Cimma manyen. Iphone 11 mega manyen. Cim eni ber mada. Ka anyuto bot Cynthia gini Samantha, gin obinena ki nyeko. An kena aye atye ki cim eni. Type manyen pud okati lawor i London. Pud adwogo adwoga ki i London ki cwara. En pe cwara kikome gire. En nyinge Cimon. En tiyo pi gamente i gang kal madit me ngom. Arwatte kwede i gang myel ma kilwongo ni Tony's ma tye i nget Miss Steele Hotel. Wel kunu tek adada. An welle pe atwero. Ento i nino enoni, awobi mo ma obedo ka cunna oculo cente me donyona. An pe abedo dako maryek, ento Lubanga ocweya maber mada. An aleng dok koma olunge mamwonya mada kit ma co i Uganda maro-ni. Acako niang man i kare ma pud atye i gang kwan. I kare ma cakore odongo, awobe weng ma i ot kwanwa gucako cunna. Apwonyo yengo duda kit ma co maro-ni, wa lupwonye bene onongo gimita matek. Pienno, kato peny i gang kwan obedo yot adada. Nongo tic bene obedo yot, ento ki gum marac, culle pe ber tutwal kit ma amito-ni. Pe aromo pango ot ka maber nyo wilo jami ma amito calo cim eni. Pi man pol kare ayenyo co ma tye ki cente calo Cimon pien gin gwoka maber. I dyewor ma arwatte ki Cimon-ni, onongo amyelo maber mada. Aruko cikat ka ngweteke mo ma omako koma liking ki blaus mo matidi ma nyuto cak kora woko. Cak kora lenge ka atye ka myel. Wang Cimon otyeko bedo i koma ni ling ling ling, wiye oballeo. I dyewor enoni, adok kwede gang. Awobi ma okela-ni okok ki cwercwiny. Cimon olony. I kwona ducu pud pe arwatte ki ngat ma tye ki cente mapol calo en. Nino mo en ocwala i Ciboga ka neno ngom mo madit adada ma wangolo ki mutoka. Aneno ki ur, awacci, 'A! Jami eni weng inongo nining? En onyero ci owacci, 'An atye twon labiacara mo maryek. Cabit aryo mukato angec eni, wabedo i Five Star Hotel i London. Ka ikonye, coron ca lwoko ducu alwoka. An ma yang pe aneno gin mo ma kuman. En ocwale i kabedo mabeco i London calo i Selfridges. Wel bongo kunu ger ma pe larre. Ento Simon owacca ni an pe apar, akwany bongo mo keken ma cwinya mito. Pe angeyo ka dok abinongo gum ma kuman odoco. Awilo bongi mapol ki gin ma cwinya mito loyo, cim iPhone manyen. Type manyen ma pud pe i Uganda. Ka ao gang, dano weng obunena ki twon nyeko. Acero screen cim ca ka awuru kiti kiyubo maber kwede. Weng makwar, kalana ma amaro loyo. Gin ma adek i Kampala en aye lok ka traffic jam onyo twene pa mutoka madwong. Simon tye ki lwogi cente ni pe angeyo pingo en peke ki siren. Pe bene angeyo pingo dereva eni pe ongweco ki i gudi Entebbe Express manyen-ni. Man dong wamoko i twon traffic jam i mutoka ocek malyet. Dereva owacci ni gin ma kelo yamo mangic-ci oballeo, ento lababa-ni pud peya oyubo. Man omyero dong adwok dirica piny. Apwo adonyo i mutoka. Lucat wil ma komgi col giwoto ki nyuto jamigi kun gibedo kwede ka dange matek. Tong gweno, war, pul! Ah, wun weng wucit cen! Wutenya wunu wek anen iPhone-na manyen-ni odoco. Wuya, anga mukwanyo cimma? Lakwo! Lakwo! Adange matek. Awobi moni ocako ngwec ento kin mutoka ding dok dano dwong i yo. Kimako en oyotoyot. Dano ocako goye. En obako doge ni kitenye kun kwayo kwede kica. Ento dano omedde ameda ki goye. Kigoyo awobi-ni paka naka wa i to. Cwinya tye ka cwer matek. Ngat moni dok okwalo iPhone-na i kare ma kitye ka goyo awobi-ni.